Bantwana basekhaya, mandinibulisele ngale mini yokuqala iveki. Ndithi kula malanga abantu ndidibana nabo ezivenkileni, ndidibana nabo ezindaweni, bandixelele indlela abandiphupha ngalo, ndibanika ii-instructions zempilo. Kuba sikwinceba yeminyanya bethunana, uzungathuki xa ndifika emathongweni ndithunyiwe uba mandikunike iyeza lokuzihlamba or amanzi okuzihlamba xa kufuneka uqhaqhe iinto ezithile apha empilweni yakho. Ukunyanga kokunyanga ngoba uze kum kuphela, abanye bazelwa nje emathongweni. Kuhamba ngokokubana inceba ikusondele kangakanani. Bethunana kukho umlandeli wam owakhe wacela ukubhala umbongo othi sikwinceba yeminyanya. Undithumelele ke namhlanje, ndithi ndizame ukurisayitha today, ndizame kangangoko ukuyifunda ngehlobo ayibeke ngalo. Ithi xa ndiqala, ndicela inceba mcebisi nawe mncedisi, cholachola lo mhlolo, lo mxholo onomxhelo, atsho ndatsho kuvungame amaxilongo kamqali isiqalo, qabukani ke. Ucoselelo lemilowo, ewe ndiyavungama, lowo ungoyena kanye kanye ophilisayo. Sanuphunguza inkxalabo ayiyoyenu. Mnini tsolisa uphekuze oze sazi, bolathiseni izazi izakuza. Zibulo lonomqolo ngqondo fika sazela vuka, loo madizadiza ubhetyeko yoqobo ngqondo sibonda nya nye nyi nyo nyu. Enyonyobela abo abanamanqangisitha, qabu qabu wandulu yabo kuyaqabuka, chwayitani midaka yakowethu, ukholo kukholisekile, sikhumbule sonke, sikhululeke sonke, thina singamakhuba kubalimi, nyamekani ke enyanisweni yomzali, similiselwe ekukhanyeni. A, E, I, O, U. Inceba yecebo itshintsha izidenge, itshica izidenge, de ke dade nomzelwane, khumbulani ke iyasika inceba, isinda la mabhodlo atyesheleyo, uqabo luqabusekileyo, abo abanobuthukuthuku. Ithuthumba injalo uthetho ngoyena mthendeleko woqobo, nabo ke begcoba begoba kaloku ixesha likathula ufe laphela okwamaphela. Ngoku lixesha lokudanisa sidakase enyanisweni esweni lakho ngqindilili siloza, unodoli nonodoli sukudlala ngombona goba ngoba umbona unqabile. Zinza, sikwinceba yeminyanya. Whew, I'm touched by this. Love and light family. Peace out.